Zwątpienie mnie dopada, gdy wszystkiego mam już dość, bo całe to życie potrafi mocno dać w kość. To te chwile zwątpienia, w których nic sensu nie ma, wszystko nie ma znaczenia, nie widzę sensu istnienia. Wątpię powoli w to, że coś na lepsze się zmieni. Wątpię, że w końcu ktoś to co robi doceni. Czasem nie chce się użyć, ale żyć trzeba. Może ktoś to wynagrodzi nam pójściem do nieba. Wiem jednak, że sensu to nie ma. Siedzenie i myślenie, jakie życie ma znaczenie. Może z góry kieruje nami przeznaczenie. Ważne jest jednak pozytywne nastawienie. Trzeba mocno wierzyć, że nadejdzie taki czas, w którym coś pięknego spotka każdego z nas. Życie tylko jedno masz, to nie świat, w którym grasz. Więc się nie zamartwiaj, pomyśl, że rady sobie dasz. To nic dziwnego, że masz chwilę zwątpienia. Każdy je doświadczył, wiem, że życie odechciewa. Musisz wziąć się w garść, myśleć pozytywnie. Takie nastawienie to jedyne wyjście. To nic dziwnego, że masz chwilę zwątpienia. Każdy je doświadczył, wiem, że życie odechciewa. Musisz wziąć się w garść, myśleć pozytywnie. Takie nastawienie to jedyne wyjście. Dopada cię czasem chwila zwątpienia. Brakuje ci wtedy werwy, chęci do życia. Nic nie ma znaczenia, takie myślenie to pomyłka. Musisz wreszcie coś ze sobą zrobić, by życia nie przegrać. Też mam chwilę zwątpienia odbierającą moce, ale włączam muzykę, staram się o wszystkim zapomnieć. To mnie umacnia, daje mi siłę, to bity, którymi żyję. To wszystko daje powód do radości, gdy jestem w rozsypce. Żyjesz na tym świecie z wiarą w lepsze jutro, ale także w głowie zwątpień, obaw mnóstwo. Czy sens ma to życie? Czy jest to przypadek? Czy dostaniesz od losu tą szczęśliwą kartę? Wiele pytań, myśli pozostaje bez odpowiedzi. Szukasz rozwiązania, wchodząc na życiowe ścieżki. Wierz mi, nawet gdy masz chwilę zwątpienia, ciesz się życiem i po prostu weź go doceniaj. To nic dziwnego, że masz chwilę zwątpienia. Każdy je doświadczył, wiem, że życie odechciewa. Musisz wziąć się w garść, myśleć pozytywnie. Takie nastawienie to jedyne wyjście. To nic dziwnego, że masz chwilę zwątpienia. Każdy je doświadczył, wiem, że życie odechciewa. Musisz wziąć się w garść, myśleć pozytywnie. Takie nastawienie to jedyne wyjście.